Ydych chi erioed wedi teimlo o dan straen neu bach yn bryderus? Wel, mae gen i tip i chi. Felly, dychmygwch eich bod chi yn edrych ar drych, i fewn i drych. Nawr, rowch eich breichiau o'ch gwmpas chi. Cofleidiwch eich hun. A newch hwn am tua 20 eiliad. A wedyn, edrychwch yn y drych eto a dywedwrth wrth eich hun, dwi'n gweld ti, a ti'n neud yn really dda. Hwna yw bach o gariad at eich hun, achos yn ystod y diwrnod, ni'n mynd trwy'r diwrnod a ni'n rhoi i pobl arall gymaint yn dydyn ni. Ni'n rhoi ein sylw i pobl arall, ni'n rhoi ein egni i pobl arall. Felly ar ddiwedd y dydd, ni'n gallu teimlo yn really blinedig. So, dyma ymarfer really dda fi'n neud, a sy'n really dda chi'n gallu neud yn ystod y diwrnod neu ar ddiwedd y diwrnod. Cofleidiwch eich hun o flaen y drych a dweud ti'n neud yn really dda. A pob lwc am weddill y diwrnod.